Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar báiyain keén asó? Onorá gom asó bóli acá ummid gorí, alhamdulillah. Allaye onorár dua borhot añáráre gom raikké, macállah. Allah taalar behentahá cúkuriya, yar baade asé onorár bicí bicí cúkuriya, jazakumullah khair. Toi añár fisór bídiyo no sóde óile, toi onorá zaiyóre sai faribá. Añár cenelor mazé zudi noiya aiyó de óile, uggúa sabskraib goríba. Toi aijjar bídiyo bicí lamba óibo, bicí zoruli hotá, bicí zoruli hotá, endilla zoruli hotá onorá fúnile onorá dhairek taajjub ói zaibá goi de héndilla hotá. Bídiyo bicí lamba óibo, mazé mazé haçi noiddo. Fúnile furussaf fúinno, no fúnile ebbe no fúniyo. Laik ó no goríba, ciyar goijjó háli. Hár uggúa Ruáingga bái boinaindór hátor mazé e bídiyo yián hámaká foóñsaiban. Bídiyo bicí lamba óibo. Aññí hoói fari bídiyo yián bicí lamba óibo de. Zedún niki añára Ruáingga maiyafuaindóre gollot gorábar, iínor baabute aijja mani hoddinor aním aním hoói hoóire aññí no toóñrir. Toi yiánolla bóli aññí onoráre ekkán rikuwes gorídde, onorá age hotágin fúno, fúni baade de asé, éçe mazé mazé zudi añáttu huá hoillé aññí nize yó hoiyúm. Buijjó né ziya? Toi acá gorír hotágin onorá fúniba. Fúni baade keén keén lagedde, yián hoiyó, yián komentor mazé hoói faribá. Buijjó né ze? Toi añára bekkúne ki goríyum? Hotágin fúni sai. Buijjó né ze? Bídiyo bicí lamba óibo, mazé mazé haçi no dibá. Bicí mani Ruáingga maiyafuain bicí hóraf zagar mazé estemal ódde yián. Añárar maa boinain añára nize baze hoói de, decót tákite bele no deké, añára eén hoói né? Eçé Bangladecót rifuji kemor mazé aiyóre maiyafuain bicí borbad óigiyoi. Iínolla bóli bicí maincé rikuwes gorér bídiyo banaibálla. Maiyafuaindóre no daháiyum. Bídiyogan onorá fúno, e hatgana maiyafuain daháileyó aññí ciyára no daháiyum, ciyára blor gorí dim. Kintu maiyafuaindóre ze maincé ottisar gorér, hé maincór lombor añáttu asé, aññí sek gorí sek gorí añáre bicí maincór lombor ókkol diyé, sóbut ókkoló diyé, ítarar ID óddo diyé. Toóu aññí taráre hoiyúm de, tuáñra buzó, buzó, fúno, buijjó né? Fúno, endilla ham zindigir mazé gollot no goríba. Tuñí zodi aijja zodi ar uggúa maiyafuaré goródde óile, tuáñr bóinoré zodi ar zone zodi héndilla goijjé de óile, tuáñttú keén laibo? Íba uggúa ar zonor bóin, íba uggúa ar zonor maa, íba uggúa ar zonor zérfua. Buijjó né? Ítarar bafmaye dekér. Ar keén bafma, tuáñra mobáil uggúa uggúa lagai diyóre, Malaysiar mazé héndilla oinno oinno decór mazé hotá huáddó, tarfore ene thiañ foicá de, fólana gor, dosóna gor, iín fúno onorá. Aññí bídiyo bicí lamba óibo de ótolla bóli aññí onoráre yar agottú lóti hoói félaiyí. Buijjó né ze? Aññí bicí hotá no hoiyúm, mazé mazé zodi éçe zodi huá foillé aññí hoiyúm. Buijjó né ze? Age bídiyogan añára bekkúne fúni. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Añár maa boinain, baf báiyain, Ruáingga mozulum ókkol, zedún asé beggúnore añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar din óilde mongolbar, 29 tarík, 9 mac, 2020. E masejgán hás goríyoré añárar Bangladecór rifuji kemor mazé añárar maa ókkol, maa ókkolóre hás gorí bec hítab gorá zar. Yar baade dusára lomboror mazé añárar baf ókkol zin asé, murubbi ókkol zin asé, inoré hítab gorá zar. Tesára lomboror mazé añárar bóin ókkol zin Bangladecór kemor mazé oinno oinno hás gorí añárar ammatan añárar Ruáingga bóinain ókkolóre hítab gorá zar. Yar baade ammatan añárar zedún Ruáingga nojuwan ókkol asé, e ham yiánor mazé mubtala asé, hítararé hítab gorá zar. E kilippan onorá hár zaga zaga ciyar goríba, zeéne e kilippan hár uggúa maar hañsé foóñse fán, hár uggúa bafor hañsé foóñse fán, hár uggúa bóinor hañsé foóñse fán, hár uggúa báiyainor hañsé foóñse fán. Fura Ruáingga koumor hañsé e masejgán foóñse fán gorí onorá ciyar goríba. Allar saiyóre, Allar uossé. Ze hálot gín añárar Ruáingga maa bóinainor dahá zar, dekír, fúnir, bicí afsus ferecani, ziín Yohúd Nasara ókkole nogorér, héndilla ham ókkol añárar bóinainne, añárar báiyainne, añárar fuainne, añárar zórfainne gorér. Añárar kissú obus bóinainne, kissú thiañr lalos fai, kissúre cádir lalos diyóre héndila sóbi ókkol, zendila sóbi hoité nizor zubanottú hoité córom lager. Allaye zendila foida goijjé héndila sóbi gaar mazé ekkán hom nái de héndila sóbi ókkol mariyóre bibinno zagar mazé añárar noujuwan báiyain ókkolor hañsé foóñsar. Yar baade bídiyo ókkoló héndila Allaye zendila foida goijjé héndila hoós sára bídiyo ókkoló foóñsar de héndila becá-becí lof fazar. Astóriyo sócal midiyar mazé onorá gúrodde báiyain, onorá yó héndila boóut deikkó de óibo, fúinno de óibo. Añára yar age yó becá-becí koumor hañsé macéc iínor baabute, koumor hañsé becá-becí macéc ókkol diílam. Yar age yó becá-becí hotá iínor baabute hoiyí de asé. Iín zetóto bec ódde hoóm ódde nái. Añárar uore Allah keéngorí razi óibo, añárar uore keéngorí rahámot aibó. Refuzi kemor mazé añárar uore edún azab aiyédde, edún añárar uore ottasari ókkol ódde, añárar uore edún zulúm ódde, sirif iínor zoriya. Añára Allar naformani gorónor zoriya, Allaye razi noó de endila, Kuran hádisor mana asé de endila ham ókkol añárar bútore ódde tolla, Allah añárar loi naraz ór, Allah añárar loi razi noór. Iínor zoriya añára becá-becí tokolif fair, duk fair. Yar baade astoriyot báiyain gurúp banar, héndila YouTubeot tuler, Facebookot tuler, bibinno sócal midiyar mazé tuler, uggúa nizor Ruáingga zatir maiyafuainnor, bóinainnor, zórfainnor sóbi ókkol, nanda funa sóbi, héndila bídiyo, bicí afsús de ferecani lager. Ó mor báiyain ókkol, mor maa bóinain ókkol, mor baf ókkol, ze hammán añárar bóinainne gorér, iínor zoriya duniyar mazé añára cánti nofaidde nofair, akérotor mazé, jahannamor mazé, jahannamor tikut ókkol añára duniyattú tái loiyóre zaigói. Aññí zani baade zodi aññí zodi norukídde óile, aññí zani baade zodi aññí nohoóidde óile, Allar dórattú aññí hári nofaijjúm. Héndila hás goríyoré añárar maa ókkol ziín asé iínoré hétab gorá zadde, onorá, onorár maiyafuain ziín asé, iínoré onorá sóolo. Onorár maiyafuain ókkolé, onorár zórfainne ze hammín gorér, ze sóbi ókkol, bídiyo ókkol, héndila sócal midiyar mazé, héndila ar zonoré biccác gorí, ar zonor uore muhábbot gorí, ar zonor biyar lalos faiyóre, thiañr lalos faiyóre, ze bídiyo de sóbi ókkol foóñsar, iín fura sócal midiyar mazé, fura héndila zaga zagar mazé ógiyogói. Ruáingga koumoré héndila ekkán tarik accíl, Ruáingga koumor maa bóinain bele uddá nodeké en hoiyé dé Ruáingga maa bóinain. Bele foijjonto Ruáingga maa bóinainoré nodeké. En hoiyé dé ekkán tarik Ruáingga koumottú accíl, hé tarik yián aijja hótom gorí félar añárar maa bóinain ókkolé. Ze maa bóinainoré burhár uottú dó honikiyé nodeké, héndila maa bóinainor sóbi Allaye zendila banaiyé, Allaye zendila foida goijjé, honó hoós sára héndila sóbi ókkol, bídiyo ókkol aijja sócal midiyar mazé zaga ba zaga héndila bídiyo ókkol aijja duñrar. Astoriyot Malaysiar mazé ze fuaingín asó, ó mor bái, aijja tuñí ar zonor bóin loiyóre ham yián gorór, ar zonor bóinor sóbi tulí dór. Aijja ar zonor bóinor sóbi tulí dór, ar zonor zórfar sóbi tulí dór. Hailla binna tuáñr bóinor sóbi yó ar zone tulí dibou, tuáñr maar sóbi yó ar zone tulí dibou, tuáñr maar bídiyo yó ar zone tulí dibou, tuáñr bóinor bídiyo yó ar zone tulí dibou. Kiyá héndila hodún asé hotá. Aijja añár óiye, hailla tuáñr óibou. Kissú báiyainnoré añára yar age yó becá-becí mana goijjí dé asé. Héndila gurúp banai fari, tarár farsólot góli fari, becá-becí astoriyot báiyain Malaysiar, dusára lomboror mazé, añára así dé Saudi Arobor mazé, héndila Bangladecor refuji kemor mazé, héndila maiyafuain ókkolóre duhar mazé félaiyóre, thiañr lalos di, héndila mobailor mazé thiañ foóñsai, héndila ham ókkol, sóbi ókkol, bídiyo ókkol loi loiyóre, aijja sócal midiya agagura duniya matái matá aijja Ruáingga maa bóinainne, ze Ruáingga maa bóinainnor bele foijjonto nodeké, aijja héndilla Ruáingga maa boinainor sóbi ókkol, fothó ókkol, duniya agamatá gurer, aijja duniya agamatá duñrer. Ó maa ókkol, onorá ziín, onorár zórfain ókkol asé, iínoré onorá mobáil di táikko, onorár zórfainne, onorár futizainne ki gorér, yián onoráttu talac goríbar onorár uore zimmadari asé. Onorá endilla gorí ragai di táikko de óile, añárár hácor keén óibo, añárár hálot keén óibo? Onorá yó Allar dórattu hári nofaribá. Onorá maiyafuain ókkolóre mobáil loi diyó. Onorár maiyafuain ókkolé mobáil loi híin loi ki gorér? Héndilla sóbi ókkol mariyóre dece bidece foóñsai der. Héndilla bídiyo ókkol gorí dece bidece foóñsai der. Mor maa boinain ókkol, mor baf ókkol, onorá, onorár fuain suainnoré, futizainnoré onorá soólo. Yárbaade ziín hás gorí cabab ókkol asó, ó báiyain, onorá Allar dórattu hári nofaribá. Aijja añár boinor sóbi tuñí tulor, hailla tuáñr boinor sóbi ar zone tulíbo, héndilla hítar boinor sóbi ar zone tulíbo. Aijja tuáñr boinor sóbi loi aññí tátta mozak gorír, tuáñr boinor bídiyo loi tátta mozak gorír. Aijja tuáñr boinore aññí dúka dilam, cádi goijjum buli hoi, endilla tiañ foicár lalóc diyóre, sóbi ókkol mariyóre loiyóre aijja endilla sócial midiyar mazé sári dir, endilla zaga zaga ógiyoi Ruáingga koumor bídiyo ókkol, Ruáingga koumor sóbi ókkol, hóraf hóraf sóbi, hóraf hóraf bídiyo, héndilla hailla binna añár boinor yó ar zone goríbo. Héndilla yián añáráttu dilor mazé táa foribó. Yárbaade aññí añára Ruáingga koumor murubbi ókkol, alem ulama ókkol, hár farar, hár zagar ziín alem ulama ókkol asó, hár farar murubbi ókkol asó, onorá nizor faijja ókkolóre, nizor faijja gurúfor mazé, nizor faijja maincóre yián onorá buzó, onorá iín rukíbolla kucíc goró. Onorá iín rukíbolla kucíc nogoródde óile, ó mor murubbi ókkol, mor ustad ókkol, Allar dórattu onorá basi nofaribá. Iín becá beci aijja ekkán diyar noó, házar házar endilla bídiyo ókkol, házar házar endilla sóbi ókkol aijja añára Ruáinggar maa boinain ókkolór sócial midiya duñrer. Eçé bútore aññí ekkán hotá hoói, ekkán rasta asé. Añára zedún néki Bangladecór mazé rifuji kemor mazé aiccí, éçe honó bekkún honó ek farar buli noó, alak alak fara, ze zettáran zaga faiyé héttaranor mazé yían mazé táigiyé, héndilla bicí bicí asé, añára hotá hoiyí héndilla. Te onoráttu ekkán ham gorá foribó de, ekkán rasta asé, iín bondó goríbar ekkán rasta asé. Ziín néki cáiçor mazé asé, ek lombórottú iínottú dóra foribó. Ar ekkán óilde ziín néki maálda age fara, zar zar farar te héndilla manúic ókkol accíl, maálda accíl, komiti accíl, héndilla só mac ókkol accíl. Te só mac iín báñgiyóre eçé Bangladecór zehón kemor mazé aigiyé, kemor mazé aónor baade de asé ham ibá cúru ór. Buijjó né ze? Edinna deikkó niya, Bangla niusor mazé onorá fúinno de óit fare, onorá deikkó de óit fare. Hoçé Gozondiya bóle, tarfore héçe íntu dóijje en hoór, hóraf zagattu dóijje. Toi tuáñrare kiyé nokuladde? Tuáñra aró Ruáingar nam diyoré índilla ham goródde, tuáñrar maa bafe nodekér, tuáñrar báiyainde ar oinno maincór fuaindór fúañti boiyédde éçe, tuáñra muk keéngorí dahái faro? Allar kosóm gorí hoóidde, añára óile meçi siri góli goi faijjúm. Tuáñrattú gairot nolage, tuáñra begairot koumor nam ká óigiyoi goi. Añára toó tuáñrar nam gorí de baade, tuáñrar nam gorí de baade, añára toó tuáñrar honódin hóraf hoiyí de nái. Tuáñra endilla begairot kiyólla óigiyoi, gair koumor cisín bekkún añárar bútore kiyólla aigiyoi. Añárar bútore iín hotúnor mazé añárar bútottu zaibói hoilé hár faijja faijjattú sóola foribóu. Eçé Bangladecór mazé sáit mazi asé, kemp incas asé, héndilla ítarattú saá foribóu ek lomboror mazé. Hóbor saá foribóu, tuáñrar mazé hozon asé, hozonottú hozon maiyafuain, hozon morotfuain, ar mobail fún maiyafuainde yus gorédde híin. Biccác goríba né imandari, gusólhánat góli góliyoré lenda fún óiyoré fotó dedde, bidiyo dedde. Ó bazi. Tuáñrar maa bafe dekédde noné, tuáñrar báiyainde dekédde noné, tuáñrar mukkán hoçé nizogói? Tuáñrattú de háiya forda nái. Ar ze báiyainde biyá goríbou buli hoi, thiañ foicá di, mobail kini di, héene maza hále, naháçer mottor héene, tui hoóde areggúa fuar loiyóre hotá hoiyós, tui hoóde areggúa folanar loi hotá hoiyós, en hoi baade bidiyó gín intanetor mazé sári dódde. Sári dó, sári dór endilla dhemak ola, endilla akol giyan asé dé maincé gorér. Hondilla gorér buli hoilé, zeén niki hóraf zagar mazé hóraf hóraf bidiyó ókkol fa. Hé failor mazé, buijjó né? Fail híinor mazé añára Ruáingar bidiyó, dhairek Ruáingar nam diyóre. Ó baade añár uggúa murubbi ekkán link diyé dé, aññí link ennán sibi, aññí saibar age íbaye añáre cúndor gorí buzáiye. Hoóde meérbari gorí maáin nogoijjó, buraiyé nomainno, hoóde añára Ruáingar koumor, hoóde maiyafuainor hálot ín soóne. Aññí ekkán sippi mottor sairgán fañssán sóuan kén aiccé. Lak der lak maincé saiyé dé, lak der lak maincé. Lak der lak maincé saiyé hoilé añárar koum ín bicí, ó baade. Toi fúno, onorá fúno, ar hotá bicí nái. Ya, añára onorá beggúne mili zuliyóre, iín zodi añára norukí dóile, kucíc nogorí dóile, Allar duara tuáñra hári nofaijjúm, Allar duara tuáñra basi nofaijjúm. Héndilla ekkán rasta loiyóre añára iínoré rukí faijjúm. Ziín niki fuain ókkol iín gorér, hér bútore añár báiyo táit fare, hér bútore añár fuaiyó táit fare, hér bútore tuáñr fuaiyó táit fare, hér bútore añár faijjaiyó táit fare, tuáñr faijjaiyó táit fare. Arekkán hotá hoi, bidiyó share gorí di félaiba. Age share gorí di baade, toi baade onorá fúinno. Kiyá? No saáde ítaraye fúni fare hon. Age share gorí di félaiba. Facebookot faro, Facebookor mazé link gán share goijjó háli. Link gán share goillé borabor gorí sai faribó. Buijjó né ziya? Dorhar foillé ebbe download gorí diyó. Bicí mani gairot lage de hotá, ibrit hásil óibo. Zetará niki goijjó hítaraye fúno, endilla ham zindigir mazé nogoríba buli, ar goijjó de íno Facebookottú, héndilla oinno oinno websiteottú haçi félaiba buli de asé, añára bicí bicí acá de ummid gorí. Zodiyó no haçó dóile héndilla añára, aññí bicí lombor ókkol añáre diyé yó, aññí nize baziyó raikkí aññí. ID loi eddo fúañti, lombor loi eddo fúañti, tarfore héndilla foto só, aññí héndilla raikkí, aññí bekkún expose goríyum aññí, aññí no córmaiyum aññí. Koumolla ham goillé córmai no fare, dhorai no fare. Buijjó né? Aijja ezzone añáre perecani goijjé. Añár bidiyó tuñí soór, meérbani gorí tuñí gollot estemal goijjó de híyan. Ya Allah, aññí bicí guná gorí félaiyí. Añáre tui maf gorí de. En hoi Allattú maf sá, añáttu no. Aññí de tuáñre already maf diya así. Buijjó né? Endilla gollot ham eppúra no goríba. Buijjó né? Tuñí Bangladecór mazé honnát táko yíano hoi fari, tuáñr lombor faiyí, tuáñr foto yó faiyí, tuáñr bekkún faiyí, tuñí address faiyí. Tuñí añáre ziín niki leikkó, aññí tuáñre bála leki diyí de. Tuñí añáre háiwanor nam dóri ere galali goijjó. Buijjó né? Endilla galali no goijjó. Añára koumolla buli bála ekkán solution neelaibolla buli kucíc gorí de héçe, héçe bútore théng gola no goijjó. Buijjó né? Tuñí gura manúic, tuñí hom boiyosor manúic. Buijjó né? Bicíttu bicí tuáñr boiyos hoddúr óiye de hoi faro né? 18 bosór óiye de. 18 bosórottú andole ekkíni gorí beci óibo de, yáttu bicí no óibo. Acá gorí de endilla ham zindigir mazé no goríba. Zindigir mazé burai ottún mazé gorí fare, zettún mazé niki hásolot bicí hóraf ói zagói. Héndilla mazé dó gorí no fare. Toóu buzáito hoiyé de. Malda asé, somaj asé, community asé. Buijjó né? Ítarare buzáito hoiyé, insáf dito hoiyé de. Tuáñre hoóidde héndilla zindigir mazé ham no goríba ar. Gollot ham goijjó, gollotot zaiba goi. Buijjó né? Allaye ze honó uggúa manúic zodi gollot gorédde óile íbaye, íbare hámaká gollot goríbolla buli aró mouka dibou. Kiyá Suraiya sur goillé Allaye en hoói no faittó néki? Aññí toré girós rata dórabar dim, e Suraiya tui no zais, en hoói no faittó néki? Allah bicí rahám goré de éçe bútore, Allah bicí hába de éçe bútore, Allaye mariyóre ammoto zinda gorí fare de éçe bútore, buijjó né? Allah hoóde íba bicí dhoóñr. Allar hókumor baare dúil uddú lori no fare, dúil, dúil. Añára ziín gorír híin, cótan, cótan, bor cótan añárar fisali lagi táikke de, buijjó né? Cótan íba zodi añáráttu zodi dafai felaitó mone hoilé, añáráttu monor uldha sola foribó. Monor uldha zodi añára zettódin soli no fari, ettódin fán añárar niyot, hóraf niyot íba honódin no bodolibó. Buijjó né? Toi fúno. Endilla beggúne mili zuli óre zodi nizor farare nize sómolibálla kucíc gorí dóile, nizor farar mazé hínor, nizor faijja maincóre mocuwara hín di dóile, nizor fuainnor, nizor zórfainnor, maiyafuainnore sómolibálla, maa baf ókkolore hoói dóile, incáallah biiznillah, añárar bútore ziín ógiyoi goi, ógiyoi goi, muúntu zaiyóre iín homi aibó de ekkán rasta dahá zar. Hás gorí refuji kemor mazé Arkanor bútottu de refuji kemottu astoriyot vidiyo kilip, sóbi ókkol, iín uçí aiyér de refuji kemottu de Arkanor bútottu uçí aiyér de dahá zar. Toi yar baade aññí arekkán hotá hoói, ar ekkán zodi añára Ruáingga maiyafuaindór zodi fotó faile, Onoráttu cúndor lagedde eri, honódin no dekó, burkár bútore accíl, sátir bútore accíl, góror bútore accíl, honódin no dekó de eri, onoráttu cúndor laiggé de eri. Toóu onorá mobáilor mazé personal rakí no faron, toratori ene Facebookor mazé, toratori YouTubeor mazé ene gan uggúa banai diyóre ene sári dódde. Uba toó golti gorí félaiye, félaiye. Tuñí emmotto sári dódde. Óso tuáñr bóinore zodi ar zone goré hoilé tuáñttú duk no laibó? Kiyá taráttu hondilla duk lager? Manúic ibáre toó biccác goijjílam, manúic ibá ide añár fotóre, añár bidiyóre agagura intanetor mazé giya gorí félaiye. Aññí fáñci hon bade honó goti nái. Héndilla goríyore hotozon giyé hone hobo, duniyattú hotozon giyé hone hobo. Héndilla ham no gorón sa, honódin no goríba héndilla. Niyacor uddú biccác nái. Niyac, niyac. Edin ekkán hóbor fai diya, headphone hanot diyóre bóle gúngi ene binná uçí saádde bóle mora. Headphone or mazé, uçá hanor mazé headphone, earphone hoóde iniriwa, earphone. Tarfore mora. Hontu bóle gana bazat táikke. Toó bazi íbar hálot ki óibo hon lage? Nauzubillah, Allah taala héndilla añára no gorábuk. Ó Allah, hás gorí aññí nizoré nize hoiyúm de, ó Allah, tui añáre héndilla no gorábaic. Aró añár bidiyó fúnodde, añár hotá fúnodde báiyain hínoré no gorábaic. Buijjó né ziya? Ín bicí gollot ham. Fúno, ar bicí nái, ar ekká gorí asé. Onorár mailafuain ókkolore sóolo, onorár mailafuain ókkolore mobáil loi diyó, smart mobáil. Smart mobáil ibá loiyóre ki gorér onorá zor fainné? Yián onoráttu talac goríbar, yián onorár uore zimmadari asé, onoráttu, onorár mailafuain ókkolore sóolibar, yián onorár uore zimmadari asé. Baf ókkole héddur sóoli no fare, kiyólla baf ókkol hamot zagói, górot no táke, assoriyot baáre táke. Zibá maa asé, maa íba assoriyot góror mazé nizor mailafuainor fúañti táke, nizor zorfainnor fúañti táke. Hétolla maa ókkolottu yiánoré sóolon, nizor zorfainnoré hefazot gorón, yián dine córiyotor mazé yó nizor zorfainnoré sóolibar zimmadari asé. Héndilla onorá zodi no sóolodde óile Allar dórattu onorá basi no faribá. Onorá zorfainne ziín guná gorér, iínor mazé onorá yó borabor córik táiba. Noóile onorá alem ulama ókkolottu fusár loicó, añára honó alem ulama noó, añára yó héndilla alem ulama ókkolottu fúinni de. Yárbaade onorá baf ókkoloré hoó zadde, onorá onorár fuain cúainnoré iín torbiyot do, héndilla golot ham nogoríbolla, ar zonor maiyafuainor sóbi ókkol héndilla zaga zaga notulíbolla, ar zonor zorfain loi nekélaibólla, yián onoráttu ziín baf ókkol asé híinottú nizor fuainnoré sóolonnan zimmadari asé. Héndilla assoriyot fuain maa baf félaiyóre bidecór mazé ógiyogói. Héndilla assoriyot fuain bidecór mazé óiyoré ki gorér nogorér, héndilla mailafuainnoré cádi goríyum buli hoi, mailafuainnoré héndilla fuicár laloc diyoré, héndilla golti ham ókkol gorí gorí aijja social mediar mazé házar házar bidiyó ókkol, házar házar sóbi ókkol aijja sári der. Mor báiyain ókkol, murubbi ókkol, añárar uore edún gozob aiyér, añárar uore honó mikkáttu rahámot nuaiyér. Aijja añárar uore honó decór mazé añárar cánti nái. Hár zagar mazé golti ham iín asé. Aijja eré bóli, uçó bóli, honó hotá nái. Hár zagar mazé golti ókkol iín ór. Añára así de eri yó ór, oinno mikká yó ór. Héndilla assoriyot ziín bidiyó ókkol, sóbi ókkol uçí aiyér, iín assoriyot hoóidde Arkanor bútottí de kemottú uçíyoré aiyér de héndilla lof faza. Mor báiyain, murubbi ól, ustad ól, iínoré rukíbar hár ek zonottú zimmadari asé, hár ek zonottú hók asé. Nizor koumolla zodi zorabor zodi tan asé dóile, nizor koumolla zorabor zodi fikír asé dóile, Allar dórattu basíte mone hoó dóile, iínoré rukónnan beggúnottú añára age óiyi. Toi báiyain, murubbi ól, kilip lamba ói zargói. Acá gorír onorá buijjó bóli, onorá e kilippan hár zagar mazé cíyar goríba. Cíyar goríyoré e hanottú fúni, o hanottú nelai nofélaiyum añára. Fúniyoré yiánor mazé amól goríbolla añára kucíc goríyum. Fúniyoré nizor fuain cúainnoré, nizor femili ókkoloré híinottú hefazot goríbolla, híinottú basai loibolla, samzaibolla añára hár ek zone kucíc goríyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi añárar báiyain, ekkán rasta asé de, ki rasta buli hoilé, Bas ekkán rasta, nizor faijjaré zodi nize zodi sóli faijjé hoilé, bas ham ennánottú beci basi zaiyum de ennán añí 100% mani loi. Nizor faijjattú nize baze sóla foribó hámaka. Nizor faijja, nizor maalda, nizor cáit mazi, tarfore nizor kemor incharge, ínottú bekkúnottú sóla foribó, toi baade e ham ín bondó gorá faribó. Te ér bútottu becbák maa bafottú saá foribó, bái bondú ókkolóttu saá foribó, aijja faijjattú saá foribó, ki ór, ki ói farer, ói farer kiyólla, ín kiyólla ódde, har zoriya ódde, keéngorí ói faredde, kiyólla ói farer, ar kiyólla ór, ór kiyólla, kiyór zoriya, tiañ foicá hodin onorá bicí deikkó, don doulot bicí deikkó, eçé Bangladecór mazé aiyóre, kemor mazé aiyóre, héndilla golot ham nogoijjó. Ar decór bútore ziín asé, híine yó golot ham goródde becbák lot fa za. Tarfore onorá ziín asó, íin añára báfi de, añárár ene hák eçé de foran onorár héçe decór bútore, buijjó né? Gorónor mazé zedún báiyain ókkol asó, murubbi ókkol, híin bekkúnoré buzái buzái hoóidde, ze zeddúr lot fa héddúr ma Facebookor ma héndilla fothó ókkol notuliyum, añára Ruáingga maiyafuaindóre héndilla cufaibolla kucíc goríyum, viral goríbolla kucíc nogoríyum. Buijjó né ziya? Héndilla zodi viral gorídde óile luksan añár. Héçe zodi Ruáingga nam dedde óile Ruáingga maiyafuaindí nalok foriso fa. Ar noóile salor ufa dahá zaibó, ar noóile bañc dahá zaibó, ar noóile terfal dahá zaibó, ar noóile berá dahá zaibó, ar noóile ín alok gorí foriso gorí fare. Duniyar mazé 30cán decór mazé añára Ruáingga giyé, 30cán, 29cán decór mazé añára Ruáingga giyé. Toi héçe decór mazé hár zat loiyóre foriso asé. Héndilla Facebook wagairar mazé añára Ruáinggalla buli lekáleki gorédde, hítarar ricásor mazé añára Ruáingga maiyafuain eddo aizagói. Toi ítara añárálla buli gom ekkán báfedde éçe, éçe zodi attack zodi ennán zodi foregói hoilé, toi koum ínolla de añára te bicí báfir, koum ínor bútore ki hássa soóya, ki hásolot soóya. Héndilla nohoibó né, héndilla hoódde táibo, boóut táibo. Ar añárár koumor bútore ziíne niki lekár mazé ki gollot ókkol lekí lekíyore internetor mazé, Facebook wagairar mazé, YouTubeor mazé viral gorór. Ín onorá zani, fúni, buzí sinti baade bicí gollot gorór ín. Ar gollot gorí félai, ar dase muúntu ar gollot bilkúl nogoríyum, añára wada gorí félai. Añára decór mazé onorá hoói faro, añára gura gura táite lóti añáráre zulúm gorí gorí aiyédde, militeri aiyér hoilé añárár forannán ettrín cói zagói, Nasik aiyér hoilé, Lonting aiyér hoilé añárár forannán ettrín cói zagói. Toi añáráre aite ellati, zaite ellati, cícar gúca hodin ná híinle thonnor thonnor matá sásai súnna gún mare de bóle militeri ókkol, Nasik ókkol aiyé aiyóre. Te ótolla hoóidde bazi ókkol ín ekkán ekkán monot gorá foribó, añára ziín ultha fultha gorír, ín gollot gorír de ín añára bilkúl nogoríyum, añára decór furani híin yad rakíyum, añárár bafdadare zulúm goijjé de híin añára yad rakíyum, buzí faijjó né ze? Toi video bicí lamba ói giyói, acá ummid gorí modde video hár zagar mazé share gorí diba, video bicí lamba ói giyói, agor golti óile maf gorí diyo onorá, buijjó né ze? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.